إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan sing kami ha kami Islam, alhamdulillah. Yari na isab kita niyo ha jaman na to ini. Waktu lang ta hipag bubuhi simpanumtum sinambuk-pambuk ring kato taniyo. Sa ta pengajian amuin mahinang nato lutuanan dahon padarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na yari na isab kita niyo haamoy in programa bunga simpag iman. Murah-murahan yan kamu tagamah ngusok sin mga bunga ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Hauno na binaybayan kamu nakabutang. Muna rin katan salam doa kanyo katantan mga katawtay ng hurana kami Islam. Yan ako magpalukay. Tukbal ko kanyo in guro na to karasahan. Amoy in tagsuko lang tasin programa ini insyaallah. Wairun na wain din kan Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman. Wal yatafaddal siyadatuhu maskura. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبية وألوهية وله الأسماء الحسنى والصفات العلى وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وسلم تسليما كثيرا. Mauli mga palanggungan namu, kamaumaasan namu, yari na isab kami hama sa ini tumukbal kaniyo kin pangaddian kawaun taniyo di nga kalam si mahasut si mahatinggi damikian kawaun natu daing hadis sinjunjungan taniyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga palanggungan na pag-aarama, manalam salam kami kaniyong katan halapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga katawtay manguran, biya sinagi masih kita niyo pangadjian bunga simpag iman. Lagi di pa kita niyo lumatun ako nga simpag iman amuin makakug iwan makakuyab iano gara ka to taniyo si mahasut si mahatinggi sa lugay taniyo yari hadunya ng hapit-hapit hapitun taniyo ini pahapit si mahasut si mahatinggi laway ring haku giwang kuyag magmakuyag kita ni uray dia dunya sindaakan sin Allah Ta'ala labi aula magmakuyag kita ni sintutung basan tiu dihil kato tanyo sin Allah Ta'ala riha dunya ini amun mahinang sabab hikakusog simpag tagipon tanyo pamahasut si mahatinggi. Damit kian biak dahan isab mga palanggungan namu.
kakuyagan iban ku sinjantung taniu iban singin hawabaran taniu manay kudda hindi hadunya sabab sinaun na patubo taniu jambangan sin sulwa yari hadunya manay ko din tiap-tiap siularan doon habayta sin Allah subhanahu wa ta'ala halawm sin kallam niya alla takhafu wa la tahjanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuwadun. Way kabugaan sin susungon may kantigidlom bitu-bituhaning kuhon iban wayra isab kahanggawan sinikabin may tayad to mga tuan aun tianum dia dunya aun da tianum dia dunya rito mapusuad law kana mga tuan masira kita niyo pangadjian bunga sim pag-iman pagtanom sing karayawan dahin dia dunya lutuun taniyo paadlaw akhirat mga tuan ingkabiyak sahan magtanong sin tao halupa. Mga tuan bihawon, ganapan tanyo. Ini tanong tanyo halupa, asal timutubo halawm sin pangatayan. Dahil nga sabi ito, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, biulan sangan kita niyo, simpamulan siyang hikabato, sin asal dan nakababato. Maun paku iwan kuyag kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Bukun ku iwan kuyag yaw na tao. Bat sabab mga tuan, way kakuyagan nyari kato. Ing kakuyagan da, daing hatuhan amun nyari kato. Ampay kakuyagan nyari ringakat, daing kato, wala dunin ding hatuhan. In iyan, misan impanghati na to kakuyagan, temporaring kakuyagan yan sa maun kita niyo pagkakuyagan original. Mga tuan sin limaway, pito para kala hahadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam hitanum taniw halawm sinatay taniw bang timubo na halawm sinatay taniw hitanum taniw na halupa amuin tumop hitanum kaniya. Pito mga tuanin taon. Nakawa na tunay kaiwanan hapito. Aun nakapin kato tanyo. Peta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam tanuman niyo halawm sin jantong niyo. Bang timubo na halawm sin jantong niyo tanuman niyo na harumi. Buko ni tanum halangit, buko ni tanum halom dagat. Sa kawa tuan, hawawaw singgumi. Uno yan mga tuan, imbeta yan. Man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baytan fil jannah. Lamud hapito. Hisiu-siu rengkato taniyo. Nakapahinang masjid. Hamapatut bubutangan masjid. Haatulan pagbutang si masjid. Batin im masjid bukun biya sin pamaybay na to. Na hisiyo sin nakapabangon masjid. Dahil nga pikilan niya. Dahil nga sangsa niya. Dahil nga alta niya. Hatulan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In maksud kabayaan sin Tuhan na mga tuan kakuyagan sin tao. Labing kuyag sin Allah subhanahu wa ta'ala sabab mapun sila roon. In masjid, ngiyanan siya masjid pagtatagipunan pa Allah ta'ala. Nakapabutang siya, nakapatubo siya
Sa lugay sin masjid yaun pagtatag-ipunan sin hisiw-siw manusia. Kimuyagin nagtag-ipon doon. Aon na kakuyaran hatao nagpabangon sin masjid yaun. Dahil nga sabab yan mga tuwan. Bunga sin pag-iman, magkuyag-kuyag yung mga tao. Sabab yung masjid, upamakun halawang buno, kuta mga tuwan. Masjid kuta, in masjid pagpupunan sintaw magtagipon patuhan sa mga tuwan, pagtatauan sin pakukus hipangatu hasatru sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sa babiyad to, hisiusyon tao, nakapabangon sin masjid yan, hatulan kabayaan sin Allah ta'ala, nakapatubo siya kakuyakan sin Allah ta'ala babaw sin bumi. Nakabidda, bang intao, pagrispikan na yung bahay niya, bialing katuno, pamaybay niya, suway labi, in pagrispik niya, in masjid. Sambil mga tuan, aum beta katutan yung tahiyatul masjid. In lagbo sing karayawan sin masjid yan. Sambil nga na ni masjid yan, baitun min buyutillahi fil ard. Di magkagunahan in Tuhan bahay. Sa beta di, baitun min buyutillahi fil ard. Nada kala masa kulong maggunahin Tuhan bahay rin. Bahay sim mga sila. Paghambukan sim mga sila, tausul ka. Amo na masjid mga Tuhan. Dahil nga sa biyan, hajaman, hamasa sinjunjungan tani Rasul sallallahu alaihi wasallam, malagbo in pakaradyaan sim masjid. Sambil na sadya pamasa na ito ini. Dahil nga sa babyan, intao mabimbang ha masjid. Intao timataallukin atay na yadto ha masjid. Dahil nga kabata niya sambil pakalaas niya. Aun diyan di kaniya sinallahu ta'ala hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pasilungun siya. Haway na kasilungan, way na pamaybay, way na kakahuy-kahuyan, pasilungun siya sinallahu ta'ala rahmat. Dahil nga sa babyan mga tuan, hisiw-siw rin katutan niyo. Lungbos na kaisa-isa niya nakapabangon si masjid yaun. Atawa aun kaya dunit niya uno-uno na pikilan na ka, sangsa na ka, atawa uno-uno na panyapyag lagi ang masjid yaun, nakalamod siya. Tuan, nakapatubo siya kakuyangan. Sambil na sadya, maabot tinadlaw kiamat. Sa lugay, aun nagtatagipon doon na masjid yan, aun kanya suku, giban ko yan. Turayan mga tuwan. Dahil nga sa wabyanin pagpupunan sinta usul ka, di hababaw singgumi, masjid tuwan. Sa wabyaun, imbaytun min buyutillahi fil ard. Na murah-murahan mga tuwan, lamod kita niyo roon. Damit kian murah-murahan, makalamod kita niyo haku, giwan kakuyakan. Makuyagin mo yung pamasjid. Nagibadat siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna kalamod doon damit kian. Intagdaakan kanila ramit kian. Makuyag kanila. Yadto mga tuwan. Nakalamod apito. Mawapat na intaw yan. Yadto raong kaniya. Na aum pa mga tuwan. Aw warasahu mushafan. Aw warasa mushafan.
atawa nakapahinang siya napun niya ang Quran ang paniya kaya dunit ang mga tao nabasa sin mga tao. Hasabab siya in nakapahinang haon kaya pahinangan niya ang tao nabasa sin tao nakahinang na isab siya biya sin sa kaula-ula napatubo niya ang kakuyakan. Hangkan na mga tuwan ang mga ula Islam labi aula Arab labi aula Makkatul Mukarrama iban Madinatul Munawwarah yan sambil dari nakatutan niyo in mushaf aming Quran napupun nabasa na sin umat mano siya katilingkan sin dunya ini amo sa dyan lapalyaon o napahalata labi aw lawang pinagpangadyan na labi aw lawang na kihatihan na sinta yan mga tuan makakuyag gadto patubuon si mga tao nakalamod na siya ha mga tao biyayta sin Allah Ta'ala panabi biyayta sin Nabi Kato hisiw sin tao maingat sa Quran al-mahiru pil Quran in manusia pandai-pandikal maingat na siya Quran ha ilmu kawayaan sintuhan niyaw na Quran ma'as saparatil kiramil barara in siya taura siya sa nakalamod siya halivel si mga malaikat hadarajat si mga malaikat kita ayan Tuhan in darajat yan damik yan niya tu mga Tuhan subayrat tu patuhuon hawak tu nawapat na kau nanaikod na kau ring hadunya aw nahinang mubihad turagbus mag-anud-anud kay mo yung kapuyakan. Kimuyagin niya rin na kamin, kimuyagin niya ito na kauna na. Biyak nahan mga tuwan, hindi matuha masa natuin. Na. Damikyan mga tuwan, indayaw sing Quran mahamul liya. Uwat na singkatan, problema masa natuin. Di nakauwatan si maingat mangunguwat yung kimugdan. Sabang kaywanan din na naipagbayta yung sakit niya. Sa imakauwat sin sakit niya rin niya kabayta siya natuan. Dahil nga sabab yan, aun sakit sin tao rin niya man jari hibukis. Di na siya man jari magtupadoktor, magdoktor, magdiagnose sin sakit niya siya na. Naisiyo sin tao maingat magdiagnose sin sakit niya, hindi nakagunahan sin doktor. Bukol na doktorin na takalamudiaon, siya na magdoktor sin baran niya. Dahil nga mga ayat biyata sin Allah Ta'ala. Wanahan nafsa anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa. Amin tao kaya kausan niya na imbaran niya liang niya ringat panglangan kabayaan sintuhan. Jasad niya kabuhi niya ini baran niya ini. Kaya kausan niya niya liang piu pu imbaran niya baran niya magpupu impupuun niya yaw baran niya. Kaya kausan niya na amunanin tao nakapatuho sing kakuyahan. Nah, in sakit yan turi manjari hibay tayo siyo-siyo, ikaw im magdiagnose. Wanahan nafsa anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa. Kauwatan niya ito, sing Quran. Ampay Quran bang mag-uwat, uli sadya. Imbukon Quran bang mag-uwat, aun waktu rikaulian. Ampay Quran, uli nakatan. Sebab biyata sin Allah Ta'ala, haparman niya, shifaun wa rahmatun, shifaun lima fi syudur. Maka pauli,
bukun makapaubat, makapauli, sin sakit yaun halawang sin jantung. Subay tuan ubatan ng jantung, singku, giwan singku ya. Nah, yan tu mga tuan, imbay takato tanyo sinjunjungan tanyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hikapitulas na, taraka waladan saliha. Nanay ko dyan di dunya, nakapatubo siya, bukon na kahoy, bukon na bigi, sa tauna. Nakapatubo siya. In anak apo niya, amun tubo niya, ring asulbi niya, napatubo niya, magtatag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dumo akan niya inyad do, kakuyaran mga tuwan. Dahil nga sa mabdad, tuaon hadis, kaibanan, bang mawapat na kita niyo ini, ma-stop na yung kataan, pakaradyaan na to. Aon di ma-stop yung hinang na to marayaw, tuwin tawd niya. Lamod na yung hato, amunin anak. Amunin anak, nakapagtag-ipon pa Allah Ta'ala, nakabatok siya pa Quran, iban sinadis. Hasabab sin mong maas niya, nagtag-ipon siya pa Allah Ta'ala, kakuyaran mga tuwan. Di mo siya magduruhunin kuyag. Aturayan mga tuwan. Amo yan imbeta kato tanyo sinjunjungan tanyo Rasul sallallahu alaihi wasallam, buko ni patubo hagin lupaan aw ni patubo hatay. Dahil sabi ito mga tuwan, basahon na mo kanyon ayat. Palman sinallahu ta'ala hasuratu Ali Imran, kahalan si mga taumarayaw, sipat sinallahu ta'ala. Amuin nakapatubo sing kakuyakan da hindi dunya. Janji sinallahu ta'ala kanilayari. Palman sinallahu ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Alladhina yakuluna Rabbana آمنا إننا آمنا فاغفر لنا جنوبنا وقنا عذاب النار. Siya saddihan sinallahu ta'ala, kakuyakan ni mga tawin. May tayad to nakapatubo sila sing kakuyakan, hababaw sing gumilupa. Nakapatubo na sila sing kakuyakan, hajantong sintao. Timutubo halupa, timutubo hajantong sintao. Dengan sabi ito mga tuhan, patawron natin yung pagpatubo. Harumi, iba na jantong sintiap-tiap manusia. Uno yan mga tuhan, indasyo yan. Allazina yakuluna Rabbana, impamung nila o Tuhan namu, ikaw na, imparatsaya mo. Paratsaya kami kayo, paratsaya kami hanaraak mo, paratsaya kami habiyay ta singkatan naraak mo. Turayan Tuhan. Innana amanna, sa bunal-bunal tuod mga inagi nila, impamung nila, patuhan nila, amanna, paratsaya na kami. Pagkahagaran na mo, in kitab mo. Pagkahagaran na mo, in naraak mo. Na utuhan na mo, paghfir lana, mangayo kami kaampunan kay mo, bangaon do sana mo halima bayad to. Kaulungi kami utuhan na mo. Dahil nga sa babian mga tuan, ipatubo tanim pag-ulong ibang paglasa. Labay rin at tiyanong yung nalupa. Damik kiyan. Ipatubo tanim yung pag-ulong ibang paglasa. Yari halawang sinjantong di kalumian. Kaya lumian na yung badyo na to. Sa wala kaya lumian. In atay na to.
Nabihaon mga tuan. Kaya lulumian dahil badyo. Kaya lulumian dahil pagkasilasa. Kaya lulumian dahil pagulong. Sayin sila iniway lumi. Sabab maayad sila. Yung kaagin nila ayad, Rabbana, utuan na mo ikaw ra. Inna na aman na, ikaw ra yung pagparatsayahan na mo. Na paupil na junubana, utuhan na mo. Kaulungi kami. Ampo na kami. Tangkisan kami rin nga problema nga habawaw singgumini. Ayaw mo kami utuhan na mo. Pasinguraha mga sila dimusmog pa problema. Dimog to na problema. Yan tuhan yung pamung si mga sila yadto. Bihadahani sabing kita niyo iniwang kita niyo mawaya sintutong basan bihad. Singko giwan singkuyag bihadahan to ininang na to. Wakina azaban nar. Utuhan na mo palihala kami. Pius-pus na si Mano sa pagpalihala pagkahiniagaman nagproblema na. Gaman na hinang nakasusahan. Bang sila rin maun pakabayaan si mahasot si mahating. Wakina azaban nar. Utuhan na mo tangkisan kami. Denga pinalkadahan na. Yan tuhanin siya sadyahan sin Allah subhanahu wa ta'ala kakuyagan. Dahil diya dunya lawi aula pagdagpak nila palawang singkubol nila. Law na to hibaba gitigid lumbukon kakuyagan in halawang singkubol. Bangaon na rin matong kakuyagan halawang singkubol. Manu itu yan na ningkatan lawayan niya sambil siya rumagpapainal kakuyagan insyaallah ta'ala. Nanginda siyo unin hinang makakuyag kanila puas simpyamong nila yan. Impamong nila pa Tuhan. Yadto na mga Tuhan. Sa unuin hinang nila yan mga Tuhan. Aming makakuyag. Kaya kuyakan sila sin Tuhan. Iwang kimuyag sila. Sambil kimuyag yung pagkain nila. Sabiling kataan. Pia panjari kimuyag. Unin na hinang nila yan. As-sabirin. Nagsabar sila. Tiatasan nila, ingkatan, kawayaan sintuhan patatasan. Siyabalan nila ingkatan, papasabalan sintuhan. Way sila nagtaksil. Way sila nagblame. Wala nila tiyak silin hinang nila limabay. Wala na sila nanaksil tao. Imasya natin ito ang nagblame na pakanya-pakanya. Dihi kalulay. Dihi kasulb sin problem yung pagtaksil. Impaglim di sa unin ni kahalulay sin problem butangan tuan tanuman hababaw singgumi iwan tanuman punan halawm sinatay na to ingkakuyagan biyay ta sin Allah subhanahu wa ta'ala ang pamaig impag-igil impag-jangki impag-astul pakaniya as-sabirina. Dahil nga sa babianing sabar, hipaghalulay singkatan kasusahan. Sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man sabbara, sabbara Allahu alaihi. Hisiw sin tao magsabar, haatulan kabayaan sintuhan niya, tabangan siya sintuhan hakasabar niya. Magkagunahan na kita niyo Tuhan, tatabangan. Kagunahan na kita nyo. Di na matabang sintaw in tao. Kaya sulayan na nagtabang sa di na. Sa babaw niya alok pakaniya. Na. Pindayaw si magsabar. Makaajayib. Makahaylan. Unim biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ajaban li amril mu'min. Makahaylan, makaajay binhinang si mga mu'min. Inna amrahu kullahu khair. Ingkatan hinang nila. Nagresulta pamarayaw. Wayroon magresulta pamangi. Harap pamarayaw katantan mga tuwan.
Na may tayo narap pamarayaw. Bang datungan sin problema. Bukon maglim. Bukon manak silaw na ikaw siyan. Mangyang bukon ikaw rin siya ni mamihay ni. Taksilo ning kaywanan. Bukon tuan. Di makahalulayin sin problema yung magtaksin. Sa unin kanila, bang datungan problema, kasusahan, sabab. Pakana khairan lahu min resulta marayaw kata. Wala nagblame, may nagtaksi, lay siyo-siyo. May tak kita newe na ini. Bang sila bukon bihan, di kita mabihay ini. Sa harap nila na pa. Bang datungan sin kasusahan bihan tu mga Tuhan sabat. Bang datungan sin kakuyagan unay sab. Syakar, magsyukur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha fadlun min Rabbi. Hadha rahmatun min Allah. Kakuyagan mga Tuhan. Na way makahinanghan bang bukon da bariban. May ta napatubo ni hatay niya, iwan napatubo niya hababaw singgumi. Kay mangud na mo pag-aram. As-sabirin. Biyag sabahan nila. Uno pa yan. Was-sadiqin. Amoy mga tao biyunal nila kata nimbiyay tadi nga Tuhan. Biyunal nila yung Quran. Biyunal nila yung hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wala na sila nang imunal isimbay ta sin tao sa impyang hakad nila. Imbiyunal nila katantan. Dahil Allah subhanahu wa ta'ala hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iwan na Quran mahamul liya. Quran yung mga Tuhan. Dahil nga sabab yan yung mga tao ini. Sila yung dyan sin Allah Ta'ala tao marayaw ri hababaw singgumi iwan hadlaw ka na. As-sabirina was-sadiqin. Mga Tuhan, aun kisyarendi. Aun mga tao ng ubol. Aumat na kauna, masa na kauna. Bariman sila katanta. Ubus man sila nang ubol. Kaya tabunan ng mayat. Dahil taubos na sila rimuaa. Na may tanay na bukbagay pabagay. Laong niya. Uno na yung siyad diya mo biya sinadlaw ini. Uno na inna sadya mo biya simbiyaw nini. Nalaw niya. Wayroon na sadya ko. Inumul ko iniyon na kapituan na tahon. Sabihin na sana. Inumul ko inilaw niya kapituan na tahon. Inasuyab to. Uno na lang na sadya mo. Biya sinadlaw ni atin na biya sintaw aming kyubol nila ini. Sabab dumatong yung pabiyaon. Uno na lang na nasadya mo bapa. Tawa apo. Nalaw na wairan na nasadya. Kuya butan na ako sinumul ko kapituan tahon. Hamuk na yung sadya kuya malan ko. Ginakyublanin na. Uno to eh. Uno yung sadya mo hamuk na yan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasul. Kapituan tahun na lang nin maas niyo. Amo yanin na patubo ko halawin sinatay ko. Amo yanin na patubo ko hababaw singgumi. Anak apo ko. Uno yung agisintaw yato.
ni'mal udda. Sarayaw-rayaw luto. Sarayaw-rayaw darahan. Amunan long na yung sarayaw-rayaw. Piyag sadya mo bang maabot yung biyasin hiyatod tanin. Uno yan tuhan. Natin yan. As-sadikin. Kurikin pag-iman niya. Kurikin panauhid niya. Bukun hat kurik. Original yung pag-iman niya. Original yung panauhid niya. Original pa yung pangagat niya sa rasin Allah subhanahu wa ta'ala. As-sadikin. Turayan tuhan. Na hisyo yung partner mo habihanin dagbos. Nalaw na ba pa, inagisintaw yan to. Inikaw, basahon ko na yan. Ma'an nabiyin, wasiddiqin. Turayan. Inikaw lang na ba pa, hadlaw susungon. Sawab sin nakapatanong kau biya sin yan. Halawang sinatay mo, iwan hababaw singgumi. Ma'an nabiyin, wasiddiqin, wassuhada, wassalihin. Amo yan. Upat tumpukan ni maramu magkakadadlaw na. Ito na yan tuwan. Harap na to na pagkabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sulayan na to na yung kabayaan sin tao. Di makahalulay sin problema. Raman to mauding kasusahan. Ito yan tuwan. As-sabirina was-sadiqina. Nah. Namuyad ito mga tuwan. Sabab bang kurik na yung pagsahadat mo, yung kalima mo, yung kataan, makurik ito kataan, sabab luto yung pag-iman. Dagpak yung pag-iman, kugdan yung pag-iman. Bang kugdan na yung pag-iman, kumugdan yung kataan ibadat. Nakapatubo sing kakuyagan, halawang sinatay, iban, hababaw sing gumi. Ini katunya mga tuan. Wal qanitin. Muti'ina lillah. Nagtataat siya pa Allah Ta'ala way niya piyagtaatan ingat niya, lingkat niya, yung kusog niya way. Saka wain siyang bag niya, ya ayyuhalladina amanu, ati'ullaha wa ati'ur rasul. Way siya nagtaat ingat niya. Ba't sabab, awang biyata sintuhan, magtaat na yung tawha ingat niya, magtaat na yung tawha kusog niya. Mahailan na yung tawha ingat niya. Sinuway siya nakapaingat hawaran niya. Tuhan na yung nagpaingat ka niya. Mutiina. Al-qanitina. Aming mga sila, way nagtaat panapso nila. Way nagtaat apikilan nila. Way nagtaat hingat nila. Sa kawa, piyon nila yung katan pagtaat harap pamahasot si mahating. Wala miyaling sila rin kabayaan sin Tuhan. Hatahayan, hakabasaan, hakasigpita na katanta ng pagtaat ni Rapa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyad to mga Tuhan, biyay takato tanin. Inso munod ayat. As-sabirina wal-sadiqina wal-qanitina wal munfaqina. Aming mga tao nagnapaka mga to. Paman sin Allah subhanahu wa ta'ala kay manan surah, ya ayyuhalladhina amanu, mga kamu beriman. Imo kun beriman wala datiyag sin Tuhan nun patawakan ini. Anfiqu mimma razaqnakum. Pag napakahan niyo inuno-uno na kaya anugara na mo kaniyo. Bukun sa dasin. Ingat pag napakakaw. Siyang siya pag napakakaw.
Biyaw mayroon to mabaya magnapakasang sa sin ini paguno. Banglaw na karilam mo ito sin, okay na. Tuan, di kapag laging sin, bangway sangsa, bangway hibal. Hangkan na inintaw biyaw, nagbinto ay ng marayaw. Langyan law na karilam mo sin, okay na yan, maghinang yang kataan. Way sangsa niya, way uno niya. Sin impapagsangsaon. Di na tumtumun, insangsa, intumtumun sin mga tuan. Dahil nga sabab yan, timubo sin, wala timubo insangsa, kabayaan sin Allah Ta'ala. Nah. Wa anfiqu mimma rajaqnakum, pag napakamu, fi sabilillah, hakabayaan sin Tuhan. Buko na kabayaan na to. Min qabli ayyatiya ahadakumul maut, hari pa kita nuratungan sing kalamma, hari pa kita nuratungan sing kamatay. Nasa kalituan sumayroon na hayat madjabuna yung kampung niya ang pampagnapaka. Kawaan ulong naman yung mga bulawan niya ito, pagsarakahan niyo, magparawa kita niyo salamat, kalu-kalu murah-murahan yung kampung na ito ini, masalamat, biha. Imbiyay ta sintuhan na ayat ini, min qabli ayyatiya ahadakumul maut, hari pa kamu ratungan sing kamatay. Sa kalibalis kating kato, subay hakamatay na, ang pahibubu sintawin alta simyatay. Alta dalang na simyatay. Ang pawang matukitaon, bukon na alta simyatay, alta na sintaw buhi. Nah, yan tutuhan yung mga tao, nakapatubo. Bang siya nagnapaka, sinalta niya, kabuhi niya, napakatubo siya kakuyagan harumi, damit kiyan nakapatubo siya kakuyagan halawang sintantong niya. Uno pa mga tuwan, wal mustaghfirina bil ashar. Amoy mga tao, mga yu, kaampunan, sumuhod, manuhod, suhod patuhan. Hawak to, hinapusan na sindoom, natutog na yung tao. Si mambahayang siya sin, haluk-halukan na yung tao. May tayad turid to hawak to yad to. Sabab, wala kya suran riya sum'ah. Hatin niya ang mga magsasambahayang riya sum'a waliyadu billah. Pakita kita yung pagsambahayang niya. Dahil nga sabab yan mga Tuhan, yan ito nakalamod hapito, pasilungon sintuhan adlaw ka na. Halambong. Hinda siyo yan. Jakarallaha khalian, papadat aynahu. Nagtagipon siya patuhan, way nakita kaniya. Isa-isa niya ra. Nagjikir siya, uno-uno na ibadat niya, isa-isa niya, way nakita kaniya tao. Nagdangulgul, nagtangis, biyasin dawak-dawak. Di ka to, suway kikita sin taong patumangis. Nada kalain tangis niya to, tangis, aun riya sumarid to. Ampay nini, Jakarallaha khalian, papadat aynahu. Nagbasa siya Quran, isa-isa niya. Nanasbi siya, isa-isa niya. Nagsambahayang siya, isa-isa niya. Way nakakita ka niya. Biyasin diya wakdawakil luha niya. Nagtangulngul siya, nagtangis. Wala dito niya sum'a, wala dito yung takabur. Intaw inituan napatubo ng kakuyakan. Intaw ini bang abutan sinadlaw susungon. Lamod siya rin mga pasilungon sinallahu ta'ala. Haway nakasilungan. Lamod siya tumpukan pito. Yay ta sinjunjungan ta ni Rasul sallallahu alaihi. Na mga tuan, bukon sa jahat dito magkagunahan kita niyo kasilungan. Dahil hindi pahadlaw ini, yari pa kita niyo dunya, magkagunahan na kita niyo sisilungan mga tuwan. Na, aturayan. Dahil nga sa babian mga tuwan, hibay ta na mo kaniyo.
in kisah sin hambuk tau biaita sin Allah Ta'ala naghinang siya pauno, naghinang siya marayaw. Mga tuan, tuwing taod niya, nasabot, hakisa. Salasatun, yastanirullahu ilayhim. Tutumpukan, tuhinang, pasahayahun sin Tuhan. Anugharaan sila sin Tuhan sahaya. Uno ibadat nila yan, mga tuan. Halong sinto sa buton na to sa dinamu. Hikay siya. Rajulun kama minal layl wa taraka firashahu summa kama patawadda fa ahsana al-wudu'a summa kama ila as-salah. Malingkatin tutukan niya, malingkatin bilik niya, malingkating kantil niya, hangining kantil niya, tubiging kantil niya, tara kabinin niya. Nabista niya umarew rin dito. Uno yan tuan, harap niya pagkain, binin niya yan. Tinindog siya rin nga kukulangan malingkat, di nga kantil malingkat, himarap siya papagailan. Nagail. Ubus niya nagail si Mambahayang. Sa Mambahayang isa-isa niya resindu. Ampan na siya nanuhud-suhud pa Allah Ta'ala. Insyuhud na patuhan nakapatubo siya kuyag hajantong niya iwan hababaw singgumi. Mga tuan, kaya nga subuhan sintuhan ng malaikat. Fayakulullahu azza wa jal lil malaika ma hamala abdi ala haja. May ta nahinang sinipon ko inya tuunin sabab may ta niya tunahinang imbiyad turagbus. Malingkating bilik niya, malingkating kantil niya, masarapin pagtog niya, sa minig siya, unuin na kuhan sinipon ko yan. Insambag si mga malaikat, anta a'lamu bi. Ya Tuhan namu, ikaw in lawi maingat den kamu. Ikaw in lawi makaingat den kamu. Sinhinang sinipon mo, minig din nga kantil niya malingkat, limig din nga kukulangan niya malingkat, nag-ail, timindog sin, hinapusan sindong nagtagipon patuhan. Paiman sintuhan kanila, oo, ako'y makaingat sa gawa. Akhbiruni, baitay niyo ako, wanguno tuudin kaya sakupan niyo. Ako'y makaingat sa baitay niyo ako, uno yung kaya sakupan niyo, haipon ko yaon. Nalong si mga malaikat, patuhan Rabbul Alamin, payakulun, khawabtahu, biyaitaan mo sila pag mabuwa ka mo. Kabuwa ka mo rin hapinal ka jahannam. Tangkis ka mo rin hamangi. Kadto ka mo pamarayaw. Pakhapahu. Hinang nila yadto. Hikarwa. Hinang si mga tao ini. Rajitahu. Nagbaita kau suwari mabugtin hulat-hulat. Wala nabugtin hulat-hulat nila kay mo. Way sila naghulat-hulat pa tao. Di ka paghulat-hulatan ng tao. Way sila nangandul pa tao. Sabab di ka kapangandulan ng tao. Sa naghulat-hulat sila kay mo. Utuan na mo. Iwan nangandul siya kay mo. Amo yadto inagi si mga malaikat. Inkya sa akupan na mo. Hatawin. May tanya na hinangin yadto. Na unin sambag sintuhan, inagi niya mga malaikat, paka ushidukum, pagsaksi kamu. Pagsaksi kamu, anni, sa bunal-bunal tudin ako,
pahayangon ko na sila raing ha kiabuka. Way na kabukaan nila. Pagkahiminang sila sinyat to, biyaitaan ko sila. Awong kabukaan. Hinang nila ng katanit to. Pagsaksi ka mo, ay nakabukaan nila. Dahil hindi dunya sambil padlaw akhir. Kita sa tuan, tayo mga uno pa. Wa'ataytuhu marajahu. Ibang pagsaksi ka mo. Pamansin Tuhan na malaikat, pagsaksi ka mo. Saksi niyo. Hirihil ko yung kataan, iyangot niya. Inhiulat-hulat niya rika ko, irihil ko kaniya kataan. Pagsaksi ka mulas. Ushidukum anni raditu anhu. Saksi kamu. Kaya kuyakan ko na, inipon ko yan. Aturayan Tuhan. Magkagunahan kita ni Uyasin hinang ini. Napatubo niya ang kakuyakan, ababaw singgumi. Napatubo niya rin kakuyakan, haatay niya, iwan haatay, sinipon pagkahiniya. Bukunin piyatubo niya, igiliwan jangki. Bukunin piyatubo niya, sipakun niya, sing kasusahan, yung pagkahiniya, sa mareho parasahan niya. Bukun. Sa kawa, bang nasusain pagkahiniya, masusara siya. Bang nagproblema yung pagkahiniya, magproblema ra siya. Sabab maglanggong sila. Intaw ini mga tuwan, napatubo niya. Dahil nga sabab yan, piyasaksi sinallahu ta'ala yung malaikat, kaya kuyakan ko, inipon ko, hahinang na ini. Kay mangud na mo. Last, kisara. Aw na muktao, mabaya siya, sinaon makatabang kaniya. Nang lag siya darakon. Tumabang kaniya habay. Maghigjatul sin pakaradyaan niya lombay wanakwabay. Nakabak siya. Sa babaw na isang naglalag. Nagkugda ni barhajat karuwa. Naglalag sin inyad to bangis yung makahinang kaniya. Inamuk naglalag bangis yung kahinangan niya. Nagkugdan. Pagkugdan nagamu karuwa. Amuk da kuman insiyabot sinamuk. Nalaw na tuan barhajat to da kukay mo. Naya inhajat kukay mo kimugdan. Damit yan inamuk barhajat da nagkugdan. Sa inagi sinamuk. Pagtama ko kaya bayaan na. Iwang miyaya na ako kay mo maghinang. Pangayon ko adjalaw na tuan kay mo. Adlaw sadya ako maghinang. Di whole day. Basta adlaw maghinang na ako kay mo. Hasabab sing kakunahan sin tawinin hinang. I-approvean niya adlaw sadya. Main jari tuan, i-observan niya, may tayad to. Uno bahay maksud ini, may bahay ni. Di na siya mawaya maghinang sindom. Adlaw na sadya. Ampeng kamaumuhan, bang dara akong doom, adlaw sa nila aksintaw. Sa nagagri sila sa barhajat, tinambuk barhajat sila sa lisan. Uno ni hinang sintaw ini, obserbahan niya. Bang may ta siya rin mabaya maghinang sindom, sinang pahinang. Pila adlaw niya observan, di niya makawa. Sabab tigidlo, minamuin pagulaan sinuno. Bukom biya si masatay ni mataw dilaw. Iilawanin jambangan, iilawanin kahoy, iilawanin ad, iilawan katan, ilaw. Siyaway. Sa kawa, bukon siya satisfy. Bang nyari kay ngatan umin hinang sintaw yaon. Yaon da kayo nalawom atawa kumuha siya maghinang atawa biya din. Jari mga tuan lukay niya naglawag. Iabutan niya na. Pagkita niya, sinib niya. Aung kasiban niya pagulaan niya ito. Sinib niya bang niya undak atawa way. Pagsib niya, aun sa hayahalaw. Minkan way ilaw. Misan aun ilaw, sibin ilaw. Pagkita niya tuan, aun sa hayahalaw. Na magdurhon na, kita niya na. Bating panghati niya, mga wala doon gimuha. Siya kaliyaw halaw. Pagkita niya tuan,
nagbabas sa singkuran. Ubos magbas sa singkuran, sumambahayang. Ubos sumambahayang dumuwa, amuad tutuhanin hinang sintawin. Harum. Maghinang siya sinadlaw, pagdoong umalup siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aturayan mga matuan. Nakapatubo siya kuyag, hahinang niya. Nakapatubo na siya kuyag, haibadat niya. Tudyo pa Allah Ta'ala, kimukuyag imbusing niya, kimukuyag in original, nagpapanjari ka niya. Na murah-murahan mga tuan, patubtubon na to dito, patubuon na to, bangaon na timubo hababaw singgumi, patubuon na to, habigi jantong, sin, kita niyo pakanya, iwan sin, iwan na to, yari hababaw singgumi, nagtatag-ipon pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab mga tuan, amad to, in sa kurang-kurang hikahalulay sing kasusahan kanyo dahil di dunya sambil paadlaw akhirat. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa likaffatil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Yatuna in sarayaw-rayaw pagpatumtum sa kapangadyan katutan niyo muramurahan nakapusok kita niyo ring mga bunga si pag-iman sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dari niya in kami magpasampay sin salam dua apakatan alikusan sin ni dunya ini abutan sin suara sin kami rendi ha majlis na to ini majlis sin ilmu insyaallah subhanahu wa ta'ala murmurahan amuin mahampit na to in mga pagtuyuan na to dahil di hawaw sin kumini insyaallah ini long ta dahil mga halaman sin surga sabab inyad to kialim palkato taniyo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai biyata niya siu-siu imbiya mga makatimbay daing haamoy in jambangan sin surga na diak kita ni sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pa ini hapitun serta papapusuon sin mga ini uno-uno na rin doon haon namin mahasil sin kita na ini ni laong ta bukon na kita amoy in manaw timikang daing habay ta sumagawa yan na sumod palaw simbay ta alhamdulillah ini magsusung imbiya mga dayaw iban kaluhay sinamin kalang sin Allah subhanahu wa ta'ala sumud palawon sin pamaybay sin kita ni insyaallah. Salam doa na hadya pakatan haon-haon na binaybayan nakabutang imang katawtay manghuran. Salam doa kanyo katantan serta pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala simma-simma siya rikato di diurul inamoy nikmat niya kato taniyo iban long ta pagsukur da isab ha mga sila amoy in long ta wala nagbati laol lima mod sin perkala ini amoy nasupaya sadya masi-masi kita niyo maka ini tikang marayaw insyaallah subhanahu wa ta'ala in mahulihi balik ko pa guru na tumulya amoy in kaloon kabayaan ni hiwisara sarta amoy maghatam sin pangadyan na to waktu ini pagyatabag. Bismillahirrahmanirrahim. Mahuli ini masing-masing kami magmaaroy ha mga katawtay manghuran magtuko tiupuhi kita niyo magtulong tiabangi kita niyo bang maaw ning pagtuko tiupuhi yung pagtulong tiabangi na in tiyo mapataod niyo in malayo mapasuog niyo in kagugunahan simbang sa taniyo hangan sim pagtulong tawang insyaallah ta'ala mapasampay taniyo in kabayaan sin Allah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal du'aana fa innaka antas sami'un qaribun mujibud du'a. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wajidna fahman wa ilma ya Allah innaka anta 'allamul ghuyub. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.